Seni çekmeyen mi? Merhabalar. Bugün Ben hayatımda bunu sevmedim. Boyum yetişmiyor. Bu yukarıda. karıcı nasıl çıkarılır onu göstereceğim. Kazanı değiştireceğiz. Bak. İlk önce sökerken arkadaşlar şurada yukarıda vanası var. Onu kapatıyorsunuz. Şimdi bunu kalktır abi. Bunu ileri kalktır, bunu yukarı kalktıracaksın. Ben de tahmin ettim zaten aynısı. Boyum yetişmiyor. Sen tut, ben çıkarım o zaman. Dur. Tut, kalktır ileri. Çıkmıyor, asıl. Tamam, bırak. O nasıl sert bir şey ya. Bence öbür tarafı bir daha deneyelim. Buraya boş ver. Çıkaramadık. Video çekelim derken. Dur, onu kalktır. Çek. Kalktır. Dur. Heh, çıkar. Tamam. Tamam. Zaten öğrendik. Bak Halil durduk yere. Ben sen dedim bunun şeyi sıkışmış büyük ihtimal. Nereye koyacağız buna? Bizde kuyu kaptır mıydı neydi, bu aletten var. Nereye koyacağız buna? Yeri katı koy. Altını sıkışmayacak şekilde koyalım. Çıkaracağız ya oraya. İmkansız. Direkt hazır çıkarmalı, basmalı bu. Neyse, birazdan göstereyim. Ya şu gazan çok kötü konumda. Hani gücünü alamıyor ki. Onu asıl, bakalım aşağı doğru asıl. Dur. Bunun biri ters pası, düz ip pası mı? Aynen. İleri kalktır, ileri kalktır. Çıkar. Gelmiyor Kale, ben kaptırıyorum. Çıkar abi. Gelmiyor ne? Tamam, dur. Heh, dur. Bir şey at. Ha, çıktı. Ben seni çıkar dedim. Buraya git. Fikri 2 dakikada ben buldum. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Biliyorum, Demirli bas oradan. Şurada yeri var arkadaşlar. Tersi, tersi. Bas. Ayağına dikkat et. Gerçi toprağdaydım ama. Bas. Dur. Niye böyle oldu? Atıyordum kendine. Bırak. Tamam. Tut bakalım sen şunu, ben. Ellerim yağlı. Bir şey olmaz, telefon yağlı zaten. Ben hepsini böyle konuştuğumuz atmasın umarım. Bir kırpma yaparsın. Hadi Carly. Olmadı. Azıcık daha benim babaannem geldi oraya. Tamam. Hadi gidelim. Sen niye indin? Ha, duvarımı çakadım lan. Al. Bunu taktıktan sonra direkt bu pim giriyor zaten. Kim nerede? Pimi buraya bir yere attım ben. Ben bunu en son ilk geldiğim günlerde 2 ön söktak yaptım ufakta. Aferin. Bu kuyu kaptır olmazsa şu pimleri söküp tek tek çıkarıyorsunuz, tekrar takıyorsunuz. Şu hortumları toplayıver abi. Ver onu bana. Yani sen de vallahi Sen. ya. Ne olacak bu senin için ya? İçini katıver şeyin, demirlerinden. Evet, şimdi makineyi toplayacağız, istop edeceğiz. Siz de öğrenmiş oldunuz nasıl değiştiğini.